ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯔꯣꯁꯅꯤ ꯆꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯄꯨꯊꯥꯡ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅꯤꯅ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ? ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯍꯩ ꯃꯧ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯐꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤꯀꯥꯟꯗ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯥꯅꯤꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯁꯜꯂꯛꯎꯁꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯕꯣꯔ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯌꯦꯡ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯑꯁꯣꯝ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯊꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯐꯤꯖꯪ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯤꯕ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ, ꯅꯍꯥꯟ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠꯀꯁꯤꯅꯅꯦ ꯀꯦꯛꯄꯨ ꯀꯛꯏꯕ, ꯐꯣꯇꯣꯕꯨ ꯀꯥꯞꯄꯤꯕ, ꯑꯁ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯉꯦꯒ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯗꯦꯒ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯀꯌా ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯂꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ, ꯐꯤꯒꯁꯤꯅ ꯃꯈꯜ ꯁꯤꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯁꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ಲಾಯ್ರಬ ನೋಂಮಗಿ ಸುರಗ ಸಾಬ ಲೋಮಿ ಐಖೋಯ್ನದಿ ngамದೌ ಮಾಂದ್ರೆದ ನಸನುಪಿ ಅಮ ಲೈರಿಸೆ ಮಾಗಿ ಲುಹೋಂಬದದಿ ಹೌಜಿಕ್ ಮತಂಗಿ ಸನಬಿ ಅಮತ ತೌರೋಯ್ ನಂಗಿದಸು ತೌದೆದನಾ ಮಾಗಿದಸು ತೌರೋಯ್ ಇಮಾ ಹೋಯ್ ಮತಂಗಿ ಸನಬಿದ ಹೋಂಗ್ನಿ ಇಮಾ ಹೋಯ್ಗಿ ಮತಂದದಿ ಕಮೈನ ತೌಗೆ ಇಮಾ ಥೇಂಗೆ ಕೋನನೆ ಹೊರೆನ್ ಹಾಯ್ರಗೆ ಇಮಾ ಸಲ್ಲಗೆ ಕೋ ಸಿ ಹಾಯ್ರಗ ತೊಂಬಿನೌ ಥೊಂಗಾಲೊಂದ ಚಕ್ಕಿ ತಂಫಾಮಾಸು ಮನೆಯನ್ನ ಲೋಯಿಸಿಲಂಬಗಿ ಸಾಯ್ರಿಬ ಮಯಾಮ್ದು ಲೋಯಿಸಲಿ ಇಮುಂದಗಿ ತೊಂಬಿನೌಗಿ ಮಸಾನಪಿ ಯೈಸಿನ್ಬಿ ಥೌಲಕ್ತುನ ಇನಮ ಅಯ್ಯ ಸೈಫೌದ ಥೋಉಗೆ ಹೈಸ್ ನಂಗಿಸೆ ಅಸೈಫೌ ಥೋಪ ಮಾಂದೇಬೋ ಐಖೋಯ್ನ ಮಸಿದಿಬ ಮಾದು ಲಾಎನ ಹಾಯ್ಬ ಅಸೈಬುಕ್ತಂಗ್ ಥೋಉಗೆ ತೌನೆ ಹೋಯ್ ಥೋಉರೋ ಅದುಗನೆ ಯಾಮ್ನ ಕುಯಿರಕ್ಪದಿ ಯಾರೋಯ್ಕೋ nang ta so hay electricanda sathal uko yaisen bi manamada konsinduna hoi halake ina manusibi chalukhi ko si hairada yaisen bi manamada noksilamduna bye bye tawramduna thokhi tampha somasalna thokhi badu yengduna momon noktuna lehawi tampha chairiba singdu loisinduna imungi thabak tawri somdana yaisen bi maga khangnajaba jingkhaiga लेकागी खुंनांग मखोंगदा फमदुना वारी सारी नंगसिनाबा नोमत कोइबा चसी करिनो अमा चामिनरुसी हाइबसे सुंया यादि खोंनांग सिदा दम मतंगी लेसाबी मानजदेदा इस मतंगी लेसाबी मानदे काइना मतंगी लेसाबी पामा इराबा तामसागिसे अदु हाइबा नतेबा इबानीना नुंगसिनरिसे चही अहुमदि सुजिलाबने अदु कदरगे नोमदसु कोइबा चसे हाइबा कोइबा याम चटनिंग्ब्रोना नंग चटनिंगागने नतोमते हेक चलो अइखोइदि ngamjararoy हौजिक मतंगी नुपाना खोइसे नुंगसिनै हाइदुनसु हेक्ता थाजबा याबा नते इस कया नेउनि मसिन पिसे अइगा नंगा ngasi बावि मनुंगदा खंगनरकसिदबु नंगा नुंगाइदनबा नंगी थमोय सोकपु याबा करि थबक तौखरगे तौदे अदु ओइरसु namthak tawraga aibu khudum chanbiraga hundokpiramadi imai kayadana yungne mabukse kayada phatribana yengobse aine kari lai palaga wasauge adumba wakhalgane ai sukan khanjade ko phagi tawgane ibunga nataw yenge tawba is phagi ge yam haibe mawngni ne adu yai phagi su phagi ne kayam kuina sumaina lekhi jaino nang ai angang macha su amta natre wa amadi khanaba yabani ko kari wa khana deba
Nangi sibu khangzinadiro natragana tasengna khangdiro kaino wado hainingade dongdong hayo napi dongna koitho alaino ho siela se haiba khangaba imana ne mamo uningi haire haba is chin bakaina ngamkhira yang wali kari wali ga isa nate chahi kuntare kunipa suraba nangna kari tawgi haino ba nayumduda angang yam oisari ai khoi chahi kuntra phau leisa khini asuk nungai ba leisa punsi se tungoi naramaga maugi singda san baga da ngamza khire is chahi kuntra phau kaina nangna chahi kuntra phau le di aidi kya surane ai gi ju khara khaluni yai hauji ai chahi kuntra mari surabane ai isa gi senthok lambi leita ba sunate nang kai su wahalui tamcha pumna maki khali bane haise irang lang na leiba sida wakhal khanda baga malaba imungi phibam yengdana ai di yom pan bati pamde hoi tamcha hoi ki di awat pelem da bayai adu bo ai khoi di naw magi tek tek suraga hingbane hausi oiriba imungi phibam sida ai na chen chong tawba haibase ima hoi ta sau khoina ai bo warokhini ai amal lohong na ba khona bada makhoina wa haugadaba putha haugadaba singdo madu uraga ai lohong ning ba phaude tamcha yaisen begi matawadada jingkhai nungai tana khai angobi asigi bu mapi iraga chendana tawe se tamsa wa higi se nangna igi nak talak badane karim ta purakano nangna sena inaba phirol khara upu ama kangtholama sidagi karibo ehenba purake hainuna tamsa na de adu haibagi wane megi meeting haiba ama leye adu da sunatana ima hoi baba hoina aina kari supudana lakpada mamau amani haina harau harau lausin ba kai sungam loi hausik matam da chanariba chanabi se yaw bangam loi da bai khoidi yum palano haibani tamcha aduna su haiganu da ai gi ma baba do adu khangna puksel pik pasunate nangbu karigi mamau ina lokshiloi dorino makhoi gi masana pa nuksi khraba ina pusilak pa mamau bu karigi nuksiroi deno makhoina tamsane wa haigi se hausi matangi chatnabi yawse habanate aina haise ibani gi anobu punsi khongsat ama chatpa hausi habane masida tawda yadaba laigi waiba mamangai matamda chatnaramba chatnabido adu khoktoksi ahenba kaisu tawisi chatnabi haibase aikhoi mi oibana sembane aikhoi mi oibana amuk semtokadabane yai lohongba haibagi wahan thokse nang khangbra lohongba haibadi napahanapi anigi anawba punsi khongsat ama hawbani kaino mane punsi khongsat anawba ama hawbani ado masigi nunggi oiba wahan thokti khangbra haibani nang aina hairibado wahan thok natro tamcha mane nate haiba nate yom panba haibase ture lengoi dagi hena kupi haibagi maram lohongbagi nunggi oiba wahan thokle anati hairodana karino haibado yom panba ture lengoi dagi hena kupi haiba pramandi tare adugo wahan thokti khangde tamsa haigise munna taw lohongba haibadine thainagi matamda mi oiba ikhogi kokse luren hainaramidana aduna lohongba haibadi loyumbi oiriba ani adugi kokta nahan makhai fattabu wakhal khalamba aduga kai haini mi oiba haibasidi koksina khalaga thabak pumnamak tawbanidana aduna ngasi haiba numisidagi aigi lurense honglagi khalaga loyumbi animak lohongba numitudagi atopa wakhal ahen phattaba amat khanba yadre hairibane yum panba ture lengoi dagi hena kupi haibadine atege sunatida yum panba haibase yamna lui nupi nupa ani duna thong manana chatminadradi asetpa yumbal oide haibanida adade ai sangagi thenge taso hala amade ngangani aina ngasai de haise phagi dawna kanana phagi ni hairage adude law salasi si haiduna singkhai yaisen bigi makhut paiduna chingi yaisen bi singkhai gi makhut to yanduna kaina damcha thadu me yaroi base anda thadu habane kari gi yadaba chingkhai na ngamduna namdana yaisen biga chingkhai ga ngasigi numit sida chenba haibadu oire
Jingkai magi gari do thauna thauna yaisen bida. Yumda dum changasigo. Migi daga muk thairosigo. Khangde amta aingonda wagam ta haibirakano. Yaisen bigi matawda Jingkai nokmi gari do sum thauri. Somdana tampha masan nupina numita silaklaba si fawbada hanzilaktaba sida wakhatpa phawrei. Kainone aikhoi be masibu numita dawraba si fawbada halaktri basibo. Aina magi tasto halaktri kanda halona haikhraga. Kainone masibo. Si khanduna tampha imung mangol loisinduna lai thamai thandoi. Loiraduna imungda sanglaktuna chak thagali. Sakhumda leitana leiba ngamda tampha mangolda tholaktuna Thongalomda septha yengi. Mana asum leiringai mapuriba sanahal halaktuna magi nupigi matawdada. Kaina nupi nanga kadu tekpatari ne septha yengi sibo. Kana ngaino nangbo ha ai halakpa ngairamidaba. As amta yam paktre karino khangde ibe mado ngasai mamanabi hoida chakhibane halaktriye. Adugine ina septha yenglamise. Ikai khangdaba nangai bana te khangabo. Yes Ikai khangdaba kaina. Ikai khangdaba hayadi hojik lam henba taridana. Si haiduna sanahal magi nupigi makhut baiduna phat chingsili. Tampha mapuroibagi matawduda nokmi mapuroibabu inthoktuna. As amta chalosi kaino khangdeba. Angang halaktabagi wakhal wari kansida. Irangda khitawbirano. Is angang kaina. Aikhoi be mana nangondagi chahi kiyano halise. Aingondagi halasu aise Mabungna lauriba manamane manama aduna angang haibataba. Hoi sume manama angang. Is angang kaina nareng namanaba lauza khoyadro. Pamjadabado. Adabadi hanubana angang pambasidi kaida hangurani. Is masi baklap thajlaktana. Si haiduna sanahal makut kadu phat thangali tampha masu nokmi. Ngamsu ngamaidabada. Makhoi anina asumna wari tawringaida mama tombino halaktuna hai mao chaka thongaba nangbo ima chakti thagatlame henjangdi thongdri kai thongsige ima khangdeda areiba ma hekta thongjilo mo nasan pidi ima isaldo ngasai mama nabi hoida chakhibane halaktri kainone haisibo hauzik phawbo halaktri ba Ai phawbo luhongbo mathang poyeng pitho amaga hala abani si phaw halaktri basibu kanagi dani hairamgeni maunangbo adudi hairamdi ima kuira oina di hairambane hausi phaw halakta basida aisu karino na khalini madubuna hankhai di satlasu kuina chatabani da numit mayum changdringe halakpani da aduga ngasina halaktri sibu kadai tana sakraba zanone ima Isaldo angang maksunate leisabi pharabane chen chongba torambasu kanana khangbano hai adubu oiradi phaiye natradana hausik matamnaga phatabane mau noigi phone gado amta tawra yengudana ima ngasaina tawrabane aina off adum leye phone su off leire haire ima leisabi na hausi phau halaktrabadina chen chongba torambasu yai hayeng ayu phaudang ngaibana pharoidreima nangna di irai laina hairiba Hausi phawna sanna halaktaba sidadi pakhat kanu yadin heroibo sanahal magi nupida onsinduna tabra ima se pusilo aduga mafiga se hongto holo nangsu sakto loisilo ima se sak bijaraga phajana potha halo natrabadi bp wong khalakani ko ai asai fo yemkhige mama nabi khaidasu hangage number yawardi nangsu phone tawra khara hang hoi tasa tampha manem da onsinduna Ima laoi mungsangasi tasaw na may niyang jarosani handa halaktraga hayeng phaw yengasi paw hanba sulaktrabadi police ta missing report ama thangatlasi si haiduna tampha manembu imungda pusinki somdana singkhai amadi yaisenbi jingkhai gi mayum yoksilaktuna lo yum yorikumdaro ngamaroi yai lo mari tawrano yum yor kansida lose Si haiduna singkhaina yaisenbi thongdo hangtokpiduna makhut paiduna singthoi anido ina dana soro chingkhai changminarei singkhai sumangsui ta famadu da leptuna mamabu kawi ima ho ima amta tholo jamunana hai kaino ai thabak tawri kok changau adai da koilau lau leitrasu amuk
ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤ ꯈꯪꯗꯕꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯄꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯗꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯨꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯉꯛꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯂꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯁꯦꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ 이베마 라올라오 이문도 짱라시 이마가 뿌네짱아시 라오 시 하이드나 자문나 야이센비부 이문도 부신비락두나 마피 홍한도나 사컴다 마가 짱미나레이 자문나 야이센비부 파만도나 이사디 카리민 까위 야이센비 까위 이마 이사디 상나 sak 파자리바 민가 sak 얌자나 크레다 아도 낭부 까리람다기노 콜렌다기니 이마 콜렌다기니 하이바 나신나 나우디 까야노 이마 바바디 수나 레리 브로 아니니 이마부디 레리 바바디 레이키다바 자히 망아묵 소리 이마 이헤 아두디 낭나 할라 나티에 이마 이붕 아마가 아이가니 낭기 따서우두디 까리 호나리 나피 티라브로 이마나 호지 까리 떠우리바 이마 아이코이 따서우디 나피 티레 타박디 스쿨기 오사 오예 농틴다나 홈 튜션 따고 짤레 이마디 계수 토이덕부 떠우데 힝콜 코이드나 기틸 가비다 요레 파이 마tam 망한리도 아두디 이사디 까리 떠우 юм다디야 이마 아이수 юм다 앙앙 khara 튜션 떠웨 ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯗꯧꯅꯤꯀꯣ ꯃꯧꯁꯨ ꯅꯇꯣꯝꯇꯅꯤ 이마ꯅꯅꯦ 이ꯃꯧꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯣꯏ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯁꯦꯟꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯊꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯈꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯏꯁꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ 이몽롱도 온신도나 징쿠나 이엄시부 미 레이브로 까나 레이게 이엄시부 미 레이브로 이엄시부 이몽덕이 땀파 돌락두나 레이에 까나 이엄시부 이사 야이신비 마네 까캅비로 오솜다 피다 솜다 링신비요 아이 이마호이 걱톡사랄게 시 하이람두나 땀파 마넴 아마디 마푸로이바부 까우까우두나 이몽다 상키 ngayhaki matungda imungdagi sanahal amadi tombinaw tholakduna ahal ahom aduda onsinduna tombinawna kari bakti amata hana yare mayam lakpibabu sumdawbani ibema wase isam samna hek hairabada ibemagi isa nupi yaisenbido ngarangdagi isa nupana puraktana asomlomda lehore adugi pau amata hanjagi haidana lakjaribani सी हाइदुना सिंखु अमुकसु थगुलन उटली तोंबिनाव मासु मीना थगुलन उलकपदुदा मंगक हाइफेट नोंथै सिंखु वा मखा तारई इसा अनिदु मसा यानादुना चेन चोंग तौरबनिना अैखोइगी मोतदि लुहोंबिबना फगद्रा हाइना खंजैदो इबेमा होइगी वासु थंबियु तादा हाइना हेक्ता कौजगे तादा इसादो मनुंग मतमसु चारे मखोइना तौरिसे मसासु यानाजरबनिना अैखोइना करीबु हाइरुनी होरेन ngꯟꯅ हेक थिनबिरो अदुगा लुहोंबगी वासिना होरेन अमुक खनरसी हाइबबु याइदा कैसु काइदे अैखोइगी हाइबु इमौदो खरा थुना युमदा लापा मसीतनी खंजबा मतांगसिदा तंफाना चा पुथोरक्तुना मयाम पुना चा थकमिनादुना करी खरा हाइनादुना नुपा मयुमगी मिसु हनखी असोमदसु nganda थिनबिरो हाइदुना nganda चटनबा लोइसिनबा लाक्नरी नुपी थिलमदागी मतमदा याइसेनबी चिंखैगी मनाक चंगलक्तुना मखोंग सोकना खुइरमदुना थामचा अय अमुक चलगे चलुखिगे हायो ngaubi चलगे हाइबु फति चलुखिगे
Fazana chalo. Ai nang bu mu thuna lobu lake. Se. Sina nang na chaning ba masao. Si hai duna chingkhaina yaisen bigi makutta paisa khara pa heli. Yaisen bi masu nokmi tawduna mapam lamda mai kai pangkhre. Jamuna tombino do onsinduna. Isalibe ma. Ai di mause isa ningon magni khanja doini ko. Ko hinaga laiba yaroi. Hantagi phairen da hekta hongto asiko. Inama boygi sagi manem oina phangjabase. Aigi sagi maraibuk phabani. Ado inama namit aphaba ama yengduna angang anigi kuthi se hana amta yengthogisi. Aduga panjina pirakpa matamduda hongbirasi. Isa anigi aphaba tangkhalakpani. Aphaba matamda tawhaningido. Haujikti thasu sitharakle. Isa libema imause lakhaningbana tha sitharakpa khangdre haiwani nangbo. Si haiduna mayamdo wawa nokminai. Jamuna amuk makha tarai. Hoi namit aphaba ama yengduna laklage. Aduga ibani chatuna ne angang anigi kuthido yengurasi. Si haina duna Jamuna hoisu yaisen bigi manakta changlamduna hankre. Tilamba mi makhaisu loina hanakre. Matamagi khongsatbu kanana khamluba ngamgani. Mama anina sinduna masa singi afaba namit yengbiduna lamtagi mangani panba ningthawkaba namisida luhongba taredo. Luhongba maya oibagi laikagi mase mane manama mayam ama laktuna awat apa hangbiri. Sakhi yaisen bihogi yumthangnana laibini. Aza oram pambada miwangangbada maraldi leitana sangom chaningbi hairaga khangnaribani. Yaisen bigi luhongba maya naksalakle tabada sakhi yaisen bi hoidalai. Ise ho ise tombino kainun he kanamta leitrasala ne mo imung sibo. Tampha imungdagi tholakpada sakhi oirambaduda wakhalda masegi miwagi lairembisina kari dobula izano. Wakhalda asumla khallabasu maithongdadi nokmi tawduna aima idomsa lairo kakhalo side hekta phamse ipe matam pha noi ima dubu kadai jakhige idomsa akhoi ima do asigi makha thangbagi sana konsangda jakhibane hanba hala anida yaisen bidi leitro aise magi kari awat apa lairige na hange haidana lakpani ne leye idomsa ai kokthok sarake. Si haiduna tampha imungda onsinduna machalbu kawi. Bema tabra ichan nangbo idomsa sakina iye amta thoglo. Imungdagi yaisen bi tholaktuna nokmi sakhida yengduna idomsa lakpiri. Hoini he yaisen bi idomsa la iye yumthangnana lei haibagi wani noong mata isagi nakta laktana kari watli haina hangba ngamdedo idomsa gi thabak khusin chida. Chilamani miwangang na bukho na bada chinbo oiramni. Tampha gi wakhanda khanbani masinna thongna hairubadi nate. Tampha masinna thongna amu hairi. Idomcha ngaktang phambiramo ai sa lonjarake. Hoi. Tampha imungda sangkhri sakhi tampha na imungda sangkhi badu yengduna yaisen bida onsilaktuna. Yaisen biya nangidi namanabung nanamakoina kari hapini haige. Idomcha kari so ehen ba hapoida aina so kaiso ehen ba puningde aina mayam ama puraga ima hoita so haina wahauga trana khale hai apangbi ningol haire na tomdani hingkhol haire asuk sauna leiriba hingkhol machel ama kok yon thoga naning te khai puba yadrani nangbo. Idomcha ahun pot kidamakta hingkhol yomba pamjadidana chadi araiba khare sina penthoage. Hoise phare sina si oirasu hayeng luhongba numiki nungdangda nupana sabagi aremba saw kaina haira adi charu nuko kai hinai dom chadu de miroi na chanari tudi ekhoi ina masusai phangkhre da ko yaisen binangse nupi bu hanthana yengli bane madu sabya di nupi ekhoi na sok chakhalaba matam si phawbada nupa gi makha da sum leiri base adugumba thaina gi sawkhattaba chatnabi se sum chatniraga leibaini aduna ne charunu adugane khwai maru oiba amaga haige kainoi domcha hayo yengoi hayeng luhongbada nanem na nangbu kolaga pusilakpado aduda mangol dari kakhalakpa matamda nanengi khongbido satni luko kai hina do de domcha imungdo nang ngamna panaba nangi makhada leinabani ne nangbo. Sakhi magi wakhalon se angakpani mayum thugaibadagi hendoktana
Nauna yumban dauriba masagumbi asidasu imung kainaba wa kaya ama insili. Tanja asida tampha imungdagi sa puthoktuna tholei. Idamsa cha thakse. Hoi hoi. Asumna leiringai tombinau thongaldagi ngang tuna changlei. Karino amuk toiba sanagi mamalna tangliba isa ningol matom tani mayam hapningi adubu ngamdene sanagi mamal sina nongmagi ising isagumna hengalaiba sanaga lepa ngamdaw leitreda haima sakhi nang laibra aho ise la amiye yaisenbi nangi kari wali idomsa kari layuge yaisenbi do onsinduna hanglakpani yaisenbi sakhigi magun chapchana khangbini aduna idomcha kaisu watre kaisu leiranuda adudi idomsa amusalage aina thopa ma leirage ko si hairamduna jaga thakta sakhi masadu irei leita da phajjaki sakhigi matawdu tombi nongakna masa maudu onsinduna karino ne nadom chana masa asi irei leita da na sakrisina khangdine ima aikhoi be maga wari sahobani hai isa tombi nangna nadom cha da kari hairurage nadom cha se phamba ngamda parap sakrisibu kaiso haide da ima aingonda kari no yam hairambani kari hairami ba mati ho ningol itomtani hingkhol machil ama yolaga agun pot yamna pu hairiba is mana wada pa sabiriba sida nateda lohongbana mitaso sitaw adu tawnu kaina yamna hairambani kari hairami ba ho adubro hayeng lohongbana mikinong dangda nupagi sa aremba chabado charo noi kari gya ho nupi bu hanthane yengba kawi yado asuk sakhutla matam sida nupi aikhoina nupagi makhada sum leirise thaina ge chakhotaba chanabi se sum tawlei beini kaya danga minu yengune ai leitringai de laaga isa gi yumban mathong khangdana basilami se si khaktara atai di kari hairami inemna aibu golaga pusilakpada mangol dari ka khalakpa matam da inem ki khongbi do netlo aina yumdong amna panaba sisu hairami mana ima sibu tong nabrane tombino masana pida pakhana yengduna kadai de madu satna bayaba nate ko maite aikhoi gi phasakraba satnabi asibu yumban mathong khangdabi thakha khangdabi mawa ma puroi babu minai gum sijinabi makhoina ne heta semtok bayaba nate luhongba numita nupiduna nupana sarambagi sak aremba sari bado nunggi oibu wahan thok yam lei magum bina khangba nate masi ima nunggi oiba wahan thok do karino khara haibiyo tamphana aikhoi manaso chadaba tawhaide haibire tawhaide hairise kari marangino haibadi hairakte imana haibiyo aiso khangningi ima sisi ima haigi munata isa tombe nangsu munata lohongba numita nupagi aremba sakto sadaba yade haibadi leite adubu thainagi ahalaman singna thajanaba amagi makhada nupadugi aremba sakto nupiduna saribado nupadugu thamoi sengna nungsibaga loinana nupadugi marum thumna punsi supa leiminazarage haibagi wakhalda saribani masidane nupibu hanthana yengba nupibu nupagi makhada thambagi wa leite ko aduga manemgi khongbi netpa kaina hairibado thaina ngai matamda chatnaramba chatnabi nate ko mado mathong maram khangdaba mina puthokpa chatnabi ni mado yumdoda ahanba laklibi mabu nungsina tawibagi mahutta adumna tawrabadi kamaina nungsinana leiminagani aduga nakhoina su tawba yade maramdi sagaiduda imungduda nakhoina khong thangjin khiba matamda yumduna nakhoibu lairembi ama lakle haina khanjadawribani adugumba mathong huktaba thabakto kaidawnungda tawge haina khanba yade koisa sa nakhoina aphabi yumgi mau ama oirabadi nakhoigi nataw nasa singna tamduna atopa yum amada amuk makhoigi phazaraba lisatto chalugadawribani asumna yum thong khuding afaba mau leiraba matamdani leibak mara tappa nungai yai phaba oigadawrisi yaisenbina hoi ima ado ai karino matanga hangjage ba hangune karino isana khangninglibabo ima maitei nupigi phijese leisabiga mauga manadrise karigino atopa lamgi nupidi mau leisabi imanda mane aduga maitei nupi aikhoigidi sina maugi sina leisabigi aduda sunatana sina luhongbagi sina soratgi makhal leiramise karigino ima
Isagi wahangse yamna phajaba wahangni. Ima haigise. Malem sida Meetei haiba phurupse sidagi hena thaksi khasi thagulan bebar khangba atopa ama amuk leiti koibema mau amadi leisabigi phijet tongali base atai keksugi nateda matam amadadi leisabisu mausu phanek phi loinamak inarami leisabi oirabadi nupido samlang koi kaknaduna phanek khoidom setuna masa pumba phi ama induna lambi da chatnarami aduga mau oiragana samlang mana amata soithokanda sambul che na punduna phanek phidon chingkhatuna mauni haina taknarami aduna matamdudadi phattaba thokhaningdaba thodok wathok amata thoamde haujikti amuk toiba loire leisabira maura amata khangdre nupi ai khoina phijet na tei saba setrabanina nupa makhoisu yarani khanduna henjilakpa tabani aduga maral na ne nupa da ngak tu taisin biba masisu yamna lali aduna isa tombi nangdine yunggi mau ama oiraba matungda mau ama oibagi phijet chap chana setuna mau ama oibagi magun ngakadabani ko hoi ma ai ima hoigi mai sopa yaba thaba amata tawjaroi mau ama oibagi magun ngakna leijage aduga noina tawi haibadi nate atauba khara yauduna imana thengnaba yauduna hairibani tamphana karibuno ima haibiyo hauzik matam sida laikaida natraga mafam amada hekta thaudo ama natraga kumhai ama thokpa matamda miyam tinba mafamda phanek setpi nupidi lawai nupini hainai aduga chawkhatpa lamgi matau tamduna matat setpi singbuna chawkhatpini hainai aikhoi swaida su yam lei mado chawkhatribadine mitau tambi singaduni chawkhatliba asina phanek setpiduni thaudo ama thokpa matamda karigumba ama chatpada miyam tinba marakta isagi natki oiba phanek setuna mamai thangatuna chatpa ngamlibado chawkhatpi kawi isagi phije setpana ikaiba migi phije setpana ikaidabi singa sibu kawi chawkhattabi isagi phije leina karigi migi matau tamluni tamphana asengbani imana hairiba singda loina chummi aina su yamna ure hauzik matamgi inkhalakliba leisabi macha singse ayambana mitau tamba yamna pami masi yamna phattabra haina khali kadaidagi phadoino maunangbo asumna mani mamau amadi masa ningol makhoi ahum punna apam pamda haina duna wari sari matamna sumchat khibana chingkhai amadi yaisen bigi luhong basu hayeng tangaire zamuna yaisen bi hoida laktuna awat apa hangi isal imaugi awat apa leirabasu sina lebiyo ko si haiduna zamuna sel khara tombino da pirei tombino pirakliba sel du lobagi mahutta inama sel du amukta hapsen biyu thambiram ganu aina angamba khara adu isagini haina hapjarake inama nasu latnadana loksin biyu isabu awonpot yamna purakte haiduna tathina su tawiganu nasal aina hauzik matamgi chatnabise pamjadraduna tawjabani isalgi wasidi sel piruba ina ikaireda inama aduna khanbiganu aigi apambado adu haijabane aina khanjaba ama khagle isa isu luhongba matamda nupa mayumdagi sel lupa ama phau lawjaroi aina ngamjaba upai tawduna hongjagani haina khanjai aduna ni inama tombinaugi waduda jamuna noktuna hoi nangna yadrabanina adudi chakaubada henjang mathel amangamba haibaduni si haiduna tathokta sin tawduna mangai ani ado wari sari tombinauna yadraduna masagi sena innaba phi fawba nupa mayumda amata lehelamde isagi makhwangda setkadaba potloibu karigi mida haijaruni haina sisu nupa mayumda taholamde sida natana haijingpot fawba chawna tawba yaroi thaina ipa ipu haktakta chatnaramba laigi chana kangron kaidana marik chumna tawni haiduna matamgi chanabi kek kakpa khudop sinaba amata tawba yaroi haina taholamde yaisen bi luhonglaba matung manemaku amadi mapuribagi seba ningthina tawduna yumgi matik sabi mau ama oiduna ingsikpa yumbal oiduna leikhi somda sakhigi masa ningol ama khak yawbududi mayum paluraga halaktuna leire
Nang suibema na yumdo pani haina paladi ngamna ba dumak pangi haide yum sida mo halai sibo. Sakhi gi masanupi tababina. Aina yumda halagtuna na hiribase. Masi pumnamakse. Imana tawan bangagdane. Kariya, aina kaidauradana. Kaidaudani. Imana na pamayumdagi siliyam ama lautue. Aduga ahunpona kitang kakpire. Aduda sunatana. Imana luhongba numita. Inemgi khongbi nilo haiduna nena ba hotnabada. Potloyo kayo punna. Inemgi mathaktuda hekta upagatu sile. Adudadi nonganbaga na yanupa na puthare. Sel thawba na marolama. Borgi lai khurambabudi hel. Nonganbadagi na numit tatriba phawba thawba lakliba. Adudadi na yanupa na ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔꯗꯣ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯈꯠꯅꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯁꯦꯂꯤꯍꯝꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯉꯛ ꯁꯝꯁꯦ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯕ. ꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯣ? ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ. ꯅꯔꯝꯗꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ? Imagi leizaba kharana nachaibu luhonglamlabadi ngasi nasa aina halakpi mingthol phanglibase phanglam khigadra haibanida ai yam pende aisine ima ai yam pende hojikti lekai miya mangda mai se utpa phau bhangamlaroi ima nangdi pelaba natro nachai gi kairaba yumbal se uraga nang pelaba natro pelo Nangdi pelo. Nasabo yon doon na nungay bang kambi nangdi pelo. Ngasigi masagi wahay singa sinasaki masana masagi maralya zaduna. Mana nupamayong gitoli ba selpong basing duna. Tawabigi manem amadi makuda lale hayzaduna. Masabo amuk nauna nupamayong datin biraglami. Saki wakal tarak duna amuk hana. Nungay ba inakayra kun mamigi matautam kidre. Arang arakta ngawbana kaisu kanaba oiramdre khanglakpada sakhi yamna ningamlaktre. Chatnabi haibasi aikhoi mi oibana sembani. Senjau paiba makhoigi matau nongmagi suraga saba aikhoina matau tamba ngamba haunade. Tombinau amadi jamuna gumna leizaba kharana penthoktuna masa mamaubu nushina taujabasini. Puksel chauba afaba mi khwaidagi wakal ina khunba mi hairibase. Mamai thangdadi sakhi masu wakal ina khunbi oiduna nungaina lekhi adubu mamang thakta mana tawkhiba masada insinkhiba singduna matek amadi masagi yumba natai sarudre khanbada sakhi amu amukti mathoi nungai jaramde aduna sakhi gumna soiraba lalaba kanda soire lale haina singtorpagi mahutta soijingai landringai thabak ama tawbu matamda wakal munna khantharaga thabak to hausi soijingai seksinbana mioiba ikhoigi lemzafam oigani khanjai seldi talaga phangi minungsi puksel khoijal tinabadi leiba yade talaga su phangde aduna mioiba ikhoina hingbada khwaidagi maru oibadi aki amau arang araktu natte wakal ina khunbaduni aduna ikhoi pumnamak wakal munna khanthaduna thabak tawminasi chatnabini haiduna su itikiba chadana migi misai tagadaba punsi kangkhong saigadaba oirabadi Chatnabi yaudaba na phai. Chatnabi yaudi haiduna mina noknabadi yai adubu noknariba makhoina nongmata aigi amadi imungi awabada saruk yabigadaba natte. Mina tawnai matagum mitau tamloisi. Mitau tambagi kanaba karisu leite mangjaba natana.